Hej, ullumikkut una takutissavara qanoq pinnersarsimanerlunga. Ja. Ullut kingulliit taamani pinnersallattaavunga liipeq allanngorsinnaavara imaluunniit liipeqanngiinnarlunga. Allat liiput toqqagaluarpara ingerlanerani kisianni aappaluttoq alikilaartorujuugakku aasaanerani. Taava ja. Takorusukkukku qanoq imannak pinnersarsimanerlunga isiginnaannginnerina. Ja. Aallarteqqaassuungali una Ole Henriksen Banana Bright Face Primer atorlugu. Kiinara tamaat primissavara. Uninngatilaariarlugu taanna nangeqqikkumaarpara kiinara. Qallukka pisassavallaanngikkaluarpoq ippassaq una atorakku Maybelline Tattoo Brow. Ja, Tattoo Brow una atorakku. En time uninngateriarlugu taava peerlugu. Taava qallukka aaqqissugassavallaanngillat taamaallaat sinaatungaa. Immaqa saavatungaa talitilaaginnarlugu. Taava taamaalernanni atussavara una Anastasia Brow Wiz Medium Brown. Taava settissavakka Anastasia Clear Brow Gel atorlugu. Settersinnaavatit uunga salimoortiinnarlugit kisianni uanga kusagigakku qummoortillugit soorlu tukappalaarnerullutik naturligiorpasinnerullutik, naluara kamerami ussissanersoq uani soorlu qummooqqatillugit. Taava produkti nutaajusoq uannut Charlotte Tilbury Flawless Filter for Superstar Youth Glow. Taava taanna highlightitut siullertut. Qangaluta misilikkusuttarlugu YouTubekka takuinnartarlugu taava reviewerpassuit takunikuullugit. Nangaajuaannarlugu sivisoorujussuarmik kiisami pitaarivara. Qalipaalli nummer 3 light medium toqqarnikuuara. Taava takusartakkakka malillugit, taava aamma ullut kingulliit taamani atullattaarnera tuinnitsissavara, highlightittarfik nalinginnaasut taakkua highlightinnissavakka. Uanga. Beauty blenderimik beauty spongemik blenderlugu. Imannaqittaalaaginnarlugu nikisittaarujunnagu inissisimaffia tassaniitsinniarsariinnavillugu blendissavara. Peqqissiminngeqaanga pitaarigakku. Linkia taanna iliumaarpara sumut pisiarinikuunerlugu pisiarerusussagikku. Akisilaarpoq kisianni annertoorujussuuvoq. Sivisoorujussuarmik pigisinnaavoq soorlu maanna una produkti atugara imannak tippeqqinngilara ataasiaannaq atorpara. Taava aana una. Misilinnikuunngilara kisianni imannak beauty blend, foundationerluni aamma akilerisinnaavoq soorlu. Kiinama tamaasa ioraateriarlugu, inisseriarlugu taava foundation aamma inissillugu taava blenderlugu tamaasa. Ilaa taamaaleertarput uanga foundationerpallaarneq ajorama suli misilinngilara taanna. Taava qillaraarujullu. Taava concealeritut atussavara Makeup Revolutionip Conceal and Define C8. Concealertarfikka taava concealinissavakka. Concealeri allannguillaraangami. Imannak allanngorujuunngillat produktit. Kisianni qanoq iliortarnera maanna imaaginnarpoq. Kisianni produktit marluk soorlu aajuku qillalaartut atorpakka maanna aasaanerani. Taava maanna bronzeritsiiga, bronzeritulli Marc Jacobs atussavara. Aamma soqutigissagakku linkia taanna iliumaarpara. Singersaatitullu Anastasia Blush Kit Radiance atussavara. Una Coastline. Qingara ilannguppara, soorlu Seqinermut qinngertinnikoq, sunburn-imik taasarpaat palilaarnikoq. Qingara ilanngullugu. Maanngali. Produkti annertunerpaartaa uluanut initseriarlugu, taava soorlu maanga initsiinnarlugu. Taava highlighterernikuunngusakka highlightertakkakka sinneri una Dose of Colors Fuego atussavara. Manna inner corneri qallumalaatai, taava qingara aamma highlighteqqilaarlugu. Qillaraarlunga nuannarivara uanga. Taava kisianni kiinara manna highlightertarfiit allat pissanngilakka, taakkua naturliutinnerusullugit. Naturli. Taava una atoqqissavara, manna arpeqqilaarlugu, sakkortuseqqilaarlugu. Mascaratullu atussavara Maybelline Lash Sensational Mascara Intense Black. Taava panertumilaariarlugu taava mascaraqqissaanga. Taava lip linera atukkilaalernikuusara, Beauty Boximi tikitseruutiginikuusara, Mellowiminngaanniit Aria. Liipi allanngortarpoq, liipi qalipaataa, kisianni lip lineri allanngunngisaannarpoq kiinarali. Taava. Liquid lipstickitullu atugassara ullumi Jeffree Stariminngaanniit Gemini. Taava qallunnut atussavara una ColourPop Brow Boss Gel sitserloorneriniarlugu qalipaataali sakkortusinnerulaarniarlugu qallummut. Qalipaalli dark brown atortarpara. Siggukka nalinginnaasumik aappaluttuutinnerusarakkit, ingammik taamani pinnersaraangama. Imaluunniit liipinngiivillunga. Taarsilerpara uunga aappaluttumut Morpheminngaanniit Hot Shot. Lineritullu aamma atussavara color pencil Morpheminngaanneersoq High Maiden. Ja, aatsaat iluamik iluarsivoq uanga isumanni. Singersaa annertuseqqilaalaassuara, annikillilaarpoq isumanni. Taava setting spray atortagara Dewy Set Anastasiaminngaanniit atussavara. Qujanarujussuaq isiginnaarinerippugut, nuannarinngilara una isikkoq pinnersarneq video, naa, filmi, qanoq taassanerpaa, isiginnaagassiaq YouTubekkut. Ja. Likeriuk, subscriberina, ilaquttat kammalaatitillu subscribeqqunik ikilineriniatsigut. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.